Талдықорғанда киелі орындардың туристік картасы жасалды. Бұл республикадағы тұңғыш скретч карта. Ол сакральды Жетісу деп аталады. Оған өңірдің ең танымал туристік нысандары Шарын шатқалы, Бұрхан бұлақ сарықырамасы, Тамғалы тас пен Айғайқұм туралы ақпараттар жинақталған. Жалпы облыста киелі мекен саналатын мұндай нысандардың қатары 27 деген нақты дерек бар. Оның 14-і республикалық тізімге енген. Тек осы неде тоқталмай, бұл картаны әрі қызықтырақ, әрі жаңағындай тағы да нысандар қосып, картада тұрған суретке жаңағы жерлерін, аңызын, тарихын, жаңағы қандай да бір өзінің бір қасиетті нелер, қасиетті ерекшеліктер бар екен кіргізсек деген ойдамыз.